Halo teman-temanku, kembali lagi di vlognya saya di Sabta Keren Channel. Seperti biasa ya teman-teman, Sabta Keren Channel akan berpetualang memikat burung di alam liar. Jadi jangan kemana-mana, tetap tonton video ini, like, share, and subscribe-nya ya teman-teman. Seperti biasa ya teman-teman Q, kita lagi pemasangan getah pulut. Ditemani seperti biasa juga Mamang Legend. Turun. Nah, kan turun. Dekat. Dikejar ke anaknya. Itu apa? Ini apa sih? Ini udah apa sih? Ujung tangan. Berdiri. Nah. Cek tulang lu. Mana turun itu? Nah, kenal ya. Nah, kenal. Slow. Wow, tidak lengket. Tidak sedikit pun lengket. Apa duga buruk aneh-aneh. Mana? Kalau dancu yang kemarin-kemarin nih. Mana? Biasa. Dapat satu. Ini yang bergerak-gerak. Kada ada mau ya? Enggak. Biasa guys, kita dapat konin. Jadi teman-teman, hari ini vlog dari Sabta Keren, kita mikat sembarang burung. Mikat sembarang burung, ternyata kita dapat konin lagi teman-teman. Ya emang karena di tempat kita di sini lagi musiman ini konin, jadi tetap banyak konin kita dapat di sini teman-teman. Tetap tonton video dari Sabta Keren Channel, like, share, subscribe-nya teman-teman, karena subscribe itu gratis teman-teman, karena
itulah yang akan membuat kita semakin semangat untuk membuat vlog-vlog dan berkarya di YouTube ini. Terima kasih teman-teman.